Kia ora, ko Puhi Arangi Brown tōku ingoa. I tēnei wā o te matariki e whakanui ana hau i toku pēpi hau. Tēnā koe e hoa, nā he wā whakanui a matariki. Kei te aha koutou ko tō whānau i tēnei tau? Ai, he wā whakanui, kei te aha mātou, kei te whakanui i te whānau maitanga o taku pēpi wa tāmatou. Tāmatou pēpi ki tāmatou whānau, nō reira he putanga hau, he whakakotahi i te whānau, ka puta mai te pēpi nei ki ngā whānau e toru, he tamaiti whāngai a hau, nō reira pakeke mai roto i ngā whānau e rua, te whānau black me te whānau brown, no tūhoi no Waikato. Te whānau a tana pāpā, he kuki airini, he taha nōna hoki no Ngāti Maniapoto i Taumarunui, nō reira koera te whakanuia o ngā iwi maha kei tēnei o te pēpē kei te kōpū. Tēnā kōrero mai, he aha o wawata ka tuku e koe kia hiwa i te rangi i tēnei wā o te matariki, mo te pēpi e tupu ana. Kia whai hū Māori i roto i tēnei ao, i roto i ngā piki me ngā heke o ngā āhuatanga e haere ake ana i mua i a tātou i nāia nei. Ko te whai oranga i roto i tōna putanga mai ki te ao mārama. Koera taku tino wawata. Ka tiro hoki ki wana tuakana, ki wana tungane, o tira ki tana māma me tana pāpā hoki, ki te kite i tērā ātāhuatanga o te kotahitanga o te whānau i roto i te aroha. Manawa tia matariki.